Dans Nombre 6,26, la Bible nous dit que l'Éternel tourne son visage vers toi et t'accorde la paix. Oui, Dieu veut que ton cœur trouve le repos, même au milieu des tempêtes de la vie. Dans Jean 14, 27, Jésus déclare « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne. Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. Cette paix n'est pas fragile, elle n'est pas passagère. C'est une paix qui vient directement du ciel. » Dans Philippiens 4, 7, il est écrit « Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. » Alors aujourd'hui, reçois cette promesse, que l'Éternel veille sur toi, qu'il t'accorde sa paix et qu'il remplisse ta vie de sérénité et de confiance. Rappelle-toi, sa paix est pour toi, ici et maintenant.